Yes, future attorney. And kay Lula Ruth, happy birthday, Lula Ruth, birthday niya subong. Kay Miss May Pabalinas Navales, action day lang kapamati sila. Kay Maria Luz Makunat, kay nang Merges Eugenio Fermin, kay Basti Gerken, Eric Mangilan, kay Supe Giovanni, kay Beboy Peroy, Nonoy Tajones, Liza Ramos Leon. Ikaw, Shandale, meron ka na Aha, dira sa may pulok pagigugma kag progreso sa Barangay Alihis, mayong aga dira sa inyo and sa mga taga Regent Pearl Homes Subdivision. Good morning. Dira sa may relocation site sa may Vista Alegre Family Arigorat, mayong aga. Yes, ginagreet man ni Mary Grace Alave, si mother niya kuno Hasmin Bando Quillo, kag iya auntie nga si Elena Parcesola. Birthday! Happy birthday! Subong nga adlaw sa ila. And dra kay Lolo Sambal and Lula Uping, good morning dra sa inyo. Nagapamati sa Barangay Carabalan, Himamaylan City, kay Lula Inday Dako, Lula Lili. Ay, kadamo gid siya. Good morning lang ta sa inyo. Hindi ko na madumduman yung ban. And Lolo, ang bana ni Lula Lili. Good morning sa tanan gid sa taga Barangay Carabalan, Himamaylan City. Mayong aga, good morning sa inyo nga tanan. Yes. Aksyon Balita Morning Edition. Last shot 51 Action Radio Philippine Standard Time. Ninyo nabatian ang mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Karon nga daw Lunes, Enero 27, 2020. Sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Kabati. Kag Action Dale Salazar. Standby na sa masunod nga programa Action Firing 9 po kay Action Artay Hupon. Una sa balita, una sa Aksyon Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broad